Please watch number for Periosteum Healing mental imagery training before this video. I will explain the healing process from the shoulders to the arms and to the fingertips. 溜まりやすいところです。あとこの辺にも心の疲れが手のひらですね。この真ん中辺にも手のひらのところにまでのここに心の疲れも溜まりやすいので。The fatigue you feel from human relationships and interactions builds up there. ゴツゴツっとしたところを探して、特にこう肩周りとか肘周りとか手首周りとかをゴツゴツっとしたところ、こういうところを探してギュッとやることでよりいろんな疲れが抜けていきます。I'll explain about the coracoid at the tip of the shoulder blades. 後ろの肩甲骨の部品が表に出ている右後突起っていう突起です。The bicep is attached to the coracoid, and fatigue will accumulate around the coracoid. The joints of the shoulders are supported by muscle, which makes 360-degree movement possible. 周りの筋肉でいろんな筋肉で支え合って360度のいろんな回転の動きを可能にしていますので、この辺にいろんなものが溜まりやすいです。When you put pressure under the collarbone, between the collarbone and the humerus, you may feel a sensation. ちょっと上腕骨よりですね。そうですね。そこになんかね、ちょっと響くところがあります。この時が分かんなくてもなんかギュッとやるとここに響くところがあって、ここが右後頭筋っていう肩甲骨のこの肩甲骨の部品ですね。The joints of the shoulders allow complex body movements. Using the bones of the shoulder blades, the humerus, and the collarbone. When you loosen up the coracoid, these three bones become flexible. Next is the armpit. The inner part of the shoulder blades stiffen up easily. This is where mental fatigue builds up. Along the armpits, give pressure with your hand like a katana movement. This will get you right in the inner part of the arms. Pushing up along the supporting bones will release the built-up fatigue. Next is the upper arms. Pushing up gently from the upper arm to the elbow with your fist. Stay relaxed. When you release your hands gently, the fatigue energy will be released and will turn into a comfortable energy. The fatigue from handwork builds up around the elbows. I would recommend working around them. Imagine as if above the wrist from the elbow is shaped like a rectangular box. As you put pressure from various directions, all kinds of fatigue will be released. When you put pressure on various areas, important nerves and blood vessels are stimulated, and this enhances blood flow in the area.
筋肉がついていますので、手首のところもじゅわんと味わうと、ここに大事な神経が血管が通ってますので、そこの流れも良くなります。Put pressure from the wrist to the fingertips as you like handshaking with both hands, 握手 and という feel the 自分 bones. の両手で握手する感じで、これも好きなように押して、でゴツゴツしたところを味わっていきましょう。The entrance and the exit way of ki energy is located on the root of both sides of our この爪 fingernails. の根元の両脇をクリクリってやると、この入り口と出口がしっかりと開いてきて、よりエネルギーの流れがスムーズにいきます。なんだかこう自 When you are 分で feeling こう down, this area 塞 may ぎがち feel になった tense. 時なんかは、ここが詰まってるかもしれません。でこうやってグ Put リグリし pressure て and 出 open 口を up 作っ the てあげて exit くだ way. さい。と The いうのも worries from life and この human しがらみの relationship 悩みと will かも抜 reduce, けていって、and you まあ will 一回 feel 立 that ってみたりし everything ます will の be で、これ okay. もぜひ活用 Please して give み it て a ください。try. この、I will 分け直 explain しなが about ら fatigue ここまで from below 骨 the 盤ですね、armpits to the pelvis と and この股 hip 関節の疲 joints. れのところまでを説明していきます。この脇 When の you ところ loosen が up the area under your 意外 arms, とほぐすと surprisingly, you 腰が will 軽 feel くなり less ますの weight で、こ on の your lower 肋 back. 骨はち The ょっ supporting と bones 骨 are になる sensitive. 骨ですので、あまり刺 Therefore, 激を与えないよう give に平ら pressure なと with こ the ろで flat 脇 area の of 下 the から fist from the armpit to the hip bones. ずっと骨盤に当たるところまでで、肋骨を味わいながら下がっていきましょう。で、肋骨に当たった When な you と思っ reach た the ら、hip こ bones, の focus 骨 on the 盤に inner 当たったなと思 muscles った and ら、こ push の your fist 内側 in. を意識します。ギュッと入れて、ちょっと拳をグッと入れて、ちょっと中に入れる感じです。そうするとよくインナーマッスルって言われていますけれども、その体幹を支えたり股関節を90度以上に上げたりする大事な筋肉がたくさんありますが、それがついてるこのところも骨盤内臓の疲れなんかも骨膜に溜まっています Loosen の up で、 by この focusing 骨 on 盤 the の inner 内側 muscle のと of こ the ろ hip を意識 bones. して、ほぐしていきます。いろん Your な past 昔の過 events, 去の出来 your 事の concerns, こだわ and りとか insecurities all 不安とか accumulate も in this この辺 area. に溜まってたりして、 You may also be absorbing other people's 頼っ thoughts, てきてる人のい thoughts ろん of な思い people とか who も are 実はこの辺 relying に溜ま on ってるの you で、 at the それを moment, 取るとす which っき may り be causing し you て emotional stress. Giving で pressure here 内 will 側 let に go 展開 of して、 those thoughts. でこのぐるっ Give と pressure 後 on ろ the まで inside 骨 of 盤 the が hip きつい bones 時で、 and to the side of the back 後ろ bones まで along the edge こ of の the とど hip めのところ bones. までやっぱり骨盤のこの中に効かせるように押していきます。ね、骨盤の中に響 Give かせる pressure よう like に you ね、 are ほぐして screwing your ね fist じ込む into よう the な hip 感 bones. じでやっていきます。そしたら今度このお尻 Next, とか I'll 股関 explain the 節 buttocks and the の hip ところも joints. やっていきましょう。で、これは拳を Put a fist 当 on て your て hip で、なんか bone and 体を tilt 傾 your けると body. うまく奥 This の will 方に work 出て well きます。すご to く the こう分 depths 厚いい of ろん that なたくさん bone. の筋肉が重なり合っているところ The ですので、 buttocks こ and れま hip では joints 触 have れない denser んですけれ muscle, ども、 so で you も cannot feel こ the こに bones, 響かせるこ but とが this できます。 action will 握っ rock て your こ bones こを well. ほぐすぞって意識でいればちゃんとほぐれてきます。ね、お尻 Tilting を your 上げ下 body げ will する loosen と up the この buttocks and 股 the 関 hip 節のとこ joints. ろも当てて、 Various ちょっと体 energies を will be 傾け released て as you いくこ remove と your で、 hand gently. You feel you で can 片 act 足を離す quickly とき and にふわ recover ーっと your いろんなエネル strength ギー to が抜 advance けてい forward き will ま be す。 coming back. You will feel less weight 腰 on が your 軽く lower なっ back て、 and your 前に strength 進む will 力も revive. 磨いていき
the strength to move ね、forward 肩からも again. ギュッとやって Repeat 肩 on の the other side. で座骨の If とこ it ろなんか hurts は to ゴルフ use ボー your ルと fist か or から当て hands, て you やるの can も use a golf ball. 手だと思います。拳が痛かったり手がね痛かったりするのでそういうのでもいいです。で Whatever you 何を使っ use, てもそのゴ if ツゴ you ツした sense 骨のと unity ころ between you 全 and て your の一体 bones, 感を味わってい you れ are ばちゃんと accomplishing the ヒーリングは healing. 起きます。はい、この I'll 太もも explain のとこ from ろ the から side to 足 the 先まで tips の of the 説 toes. 明をしていきます。でこの足この太いところ太ももから足首まで六角形の箱だと思ってください。で両 They 手 will の loosen 拳 most で effectively if you give この六 pressure 角 to 形 the のこう diagonal 大学生 lines のとこ of ろ the を leg. ぐーっとやっていくと効率よく、ほぐれていきます。でこの、太ももは The とても thigh 筋 have 肉 denser が分 muscle, 厚いので so put 持って pressure やっ with た your らちょっと weight. 上半身を少 This し will 体 work 重 to を乗 the せるよ back うな感 of じ the でする hip とうま bones く and the 内側のこ periosteum の will be 大 loosened. 腿骨ですね太ももの骨に響いて、その響きはちゃんとそこの骨膜がほぐれていきます。そうですね。こうやっ The てこの entire ところ area will loosen 3 if you give 方 pressure 向から from やれば various 一応全体 directions. が、ほぐれる感じになると思います。で The 膝の fatigue 周り in your の back and 特 lower に back 入 builds 院によ up ると on the 背 knee. 中腰の It 疲れ is が better ここ to に、give pressure around the 反応 knees として as 出てま well. すので膝の周りなんかもよくほぐしていくといいです。で Human で souls 人 experience 間って生まれ変わりし incarnations, ている存 the 在なん spirits です of the が、 past いろ life, んな過 and the 去 wear の of the 人生 previous 過去 life 世 may と言います remain が in this 過去 area. 世のいろんなしがら The みが soul 実はこの辺 remembers に hardships, まと and わ the りついて energy たり from する those ので、hardships もっと accumulates. 辛かったこと Search for the の energy こと by とか sensing 魂 your を覚 body えてい all the て、 way to で the そういうのも ankle, 実はこの辺に feeling the 溜 unity まってい with your るので、 bones. 足首まで響くところを探してゴツゴツしたところとの一体感を味わいながら Give 足 pressure 首ま by でimagining 膝 the から下まで hexagon 関節 shape を from 意 the して knee under, and just 気持ちよ relax. さを味わっていきます。そうすることで Eventually, 過去 the 世 stress の from い your ろんな past 思 life いが will be 浄化 cleansed, され and て、 your soul will それも一 understand つ that の経 this 験として cleansing 魂が itself is 捉えるよ an うになるので、その experience. 経験も Your 生かしたパ present ワーで self will 今 be の現実を empowered 作る by 力ってい these うのがより experiences. 高まっていきます。ここに Heavy ビシッ feelings と will 重く be なっていたの lifted, が軽くなっ and てい your って、power to create a 作 desired りたい future 未来 and や現 present 実 will を作る increase. 力が増していきます。では、足首か You ら can grab やって onto い your くんで feet すが、 or これ turn も your こ feet as you こ like はもう好き and なように enjoy 使 the うよう relaxing にぐ feeling. るぐる回したりして気持ちよさを味わっていけば大丈夫です。でこの There are 足首か pressure ら points 先 on the も全 foot, 身のツボがあ which り by ます giving ので、 pressure まず will ここで cleanse the 響くと fatigue ころを of 探 the すと organs 他の and 内 the 臓に entire も body. 全身の疲れの浄化にも Relax by なります sensing の the で、 backs 気持ち of よ your く feet and 足 the の toes. 甲や裏や足の指も味わっていってください。で、これもさ、手 Like the 先もそうなんで fingertips, すが、 the root 指の of the 足の toenails 指のこの are 先 the の entrance of 爪 the の根元の exit ところ of が key energy. 木の入り口と出 Stimulating 口 them に will なっていま improve す the が、そ circulation れ of の your body. 根元のこの入り口とこの入り口出口をクリクリクリってこうやって刺激することで気の流れが全身の気の流れが良くなっていきます。なんかいろんなことで行き詰まった時はこの出入り口をクリクリして換気を良くしてあげてください。で、全身の気血水ですね、エネルギーの流れ血の血液の循環やリンパ液の流れなんかも良くなっていきます。はい、背骨 Next is the ですね。 backbone. このところの、できる Give 範囲で pressure 手 to の届 both かない部分 sides ですが、 of the 縦 backbone あたり as far as you 手 can の reach. 指の届くこの辺りからずっと背骨の両脇をほぐしていく感じです。これも
Each vertebrae has a transverse process of to the left and right, and the spiral process is on the back side. Focus on the curve where they カーブの一 connect. 番深奥のカーブのところを意識するようにして、でもこの極東期には触 Lie らない down よう on に your して、背 back 中 and の後 place ろ your の fists ゴツゴツしたとこ underneath, ろ but の do 両 not 脇、 touch ゴ the ツゴツ spiral なものがあら process. ないように、その両脇のところに拳を入れて、で、そうですね、膝を立てていただいて、 Bring your knees で up 腰を落 and とし lift て、your そ lower の、back, 拳を当 slowly ててい coming ただい down て、ゆっ onto くり your 拳に fist. その体を下ろしていく感じだとよく入ると思います。で、奥に響いている感じ、この一番 Fatigue 奥の背中 accumulates in the vertebral arch, 背骨の deep 骨の in the 一番深いところ backbones. の弓なりになっているカーブのところにいろんな昔の疲れとかがたまりますので、それを、手の届く Stretch 範囲 as で far as you 肩 can 甲骨の reach 下あたりから from under the 背中 shoulder に blades to the hip area. ほぐしていきます。で、これは You may use golf ゴルフ balls ボール or とかで tennis も balls instead 大丈 of 夫 your です。 fist, この as 背 long 骨 as の真ん you 中 don't の give ゴツゴツし pressure た to 極 the 東筋に spiral は乗らない process. ように、その両脇にゴルフボールを乗せて、で、で体を下ろしていくことで、手がね痛いかもしれないので、ゴルフボールとかテニスボールとかで代用しても大丈夫です。で、意 The 識が骨の periosteum 方 will に来れ loosen ば、 up by ちゃんとそ focusing の on the 奥の bones. 方の骨の骨膜がほぐれていきます。はい。この Let's 背 loosen 骨 up の the 前側の periosteum, こ the の骨 front 膜 side も of the ほぐしていきま backbones. しょう。で、この Fatigue energy builds 先 up 輩 in the っていうんで front すが、 side 先 of the 輩の前 centrum. 側のところにもいろんな人生の疲れが入っていますが、このお腹の皮のところから骨膜まではいろんなものがあります。脂肪とか、腹筋とか内臓とか、あと太い血管とかも通ってますので、 Gently give pressure in this area 崩れないよう as な if 感じ you で are 優しく preventing the 優 milk しく刺 flowing 激し to ていて、 break. 奥の方に The なんかコ layers ツって are ちょっと fat, 硬いものがある abdominal ような気が muscles, するくらいで、 organs, and the この large ところまで vessels 大 between 丈 the 夫です。 abdominal 優 skin し and く the キュッと periosteum. 使いやすい Imagine there is a hard layer deep 4つの beneath 指を揃え and てキューッ gently とし give ます。 pressure where your hand is accessible. 奥になんとなくちょ The っとポツッ periosteum と loosen いうよ up うな感じ fully があ by れば、 doing this. 十分骨膜がほぐれていきます。で、この皆 Your さんの backbone is 人 like 生 a を支え central ている pillar 大黒 that 柱です supports ね。 your この life. 背骨の By この loosening up 疲れを紹 from 介しな back が to ら the front, ほぐして you will あげ gain る strong resilience ことで、 and より strength トラ to ブルが conquer ずれな the いところとか、 difficulties in life. 辛いことに立ち向かう力とかが出てきますので、この前側もおすすめです。で、押していくとき While に you are 血管が giving ドクドクす pressure る、 on 太 the い血管がある abdomen, のでドクドクする if かもし you れ are ません。 concerned この about 方から your ちょっと横に pulse, ずらして shift your やる hand と、 to the side a どっか little しら bit. に真ん中辺だったらどっかしらに当たりますので、そこをほぐしていってみてください。で、より大黒柱のケアをすることで安定した心や体を保つ力になります。中心軸ですね。ご自分の大黒柱のケアもおすすめです。はい。I explained to you about the interior periosteum healing, but it is okay to give pressure only in one area. Enjoy interacting with your bones. You will accomplish a deeper healing if you focus on one area. I've explained the healing process from the shoulder and above, in which you will enter a deeper meditative state. You will be able to use your energy from the universe. Try to apply this healing method anywhere from your neck and above, or anywhere. It is okay to apply it to many areas of your body. When you are finished, lie on your back like this and relax. Feel the senses in your body. After applying the periosteum healing, notice the smooth flow of ki energy and the numbers in your palms. By sensing the stability in your lower back and weightlessness,
your とより meditative state 瞑 sustains, 想状態 and が you ス will ター feel トして inspired through energy from the よ universe. り宇宙であるあなたのパワーが奥からどんどん出てきてインスピレーションも湧きやすくなったりします。でもしな If んか something 頭に comes 何 to か思い mind 浮か that んででそれ causes が you あの pain 嫌 or だなと思 suffering, ったり辛か this った is なと when 思うことが you あっ are たらもうそれは courageously 自 letting 分が go of 勇気を出 that してそ pain の and 情報を手 suffering, 放そうとしている時で let す them の go で by, それは景色を見 as るよ if うに they are just 見送って scenery いただい and て bring また back your 体の意識を consciousness to 戻し your てくださ body. い。この体が Your ベッド brain に will ついている感じ relax とか when you あと imagine ちょ yourself っと on a こう bed 足の指の or 方 you に意識 shift を向 your くとか focus で to your また toes. 脳がリラックスしていきます。 I would be でこう happy やっ if て you utilized 楽しみ this として骨 Periosteum 膜ヒーリン Healing グを生 as 活 part of に your 取り入れてい pleasures ただ of けたら嬉 life. しい